está una pena escondida en el jardín del poeta, donde antaño recogían ramilletes de violetas para adornar unos pasos que soñaban entre horquetas. Está escondido un dolor en esa capilla eterna que renace como flor al llegar la primavera y que ya lleva 2 años vacía y en tensa espera, pues los hermanos no pueden salir a cumplir promesas. Está la tristeza sola, todo se encuentra en tinieblas, los tambores no redoblan, no repican las cornetas, no hay 3 sombras en la noche que con su voz tintinean avisando a los hermanos que sigan a las estrellas. Está sola la oración, el prendimiento se queda acongojado y silente. La columna se despierta sin escuchar negaciones, ni hay látigos que flagelan. El burlón está llorando, no hay corona en la cabeza del maestro. Pilatos ya no presenta a un cordero amoratado. León no recibe la diestra de un señor que mira al cielo cargando todas las penas de muchos que han perecido en esta inicua condena. Verónica no ha salido, el espolio se despierta en un trono abandonado. Un romano sin sentencia no eleva ninguna cruz, no hay Gólgota, solo ausencias. No se ve un Cristo que muere entre faroles y ceras al que no sigue San Juan. Y la madre no se espera en una plaza vacía, en una plaza desierta de lágrimas y emociones. Nadie encuentra las túnicas enlutadas ni los capillos que cierran oraciones en silencio con nostalgia y con tristezas. Pero pronto saldrá el sol, acabará la pandemia, miles de hermanos saldrán por la ruta leonesa que siempre sueña al Señor y a un cireneo que lleva las ilusiones de un pueblo que en primavera despierta con la luna de Nisán caminando en marcha lenta. Y cuando rufen los parches, cuando suenen las trompetas, cuando las andas caminen y el incienso huela a cera, estaremos todos prestos soñando a las 7:30. La ciudad se rendirá, nuestra historia lo demuestra. La pena se hará ilusión, la oración cumple promesa.